1849. Je vois les peuples se lever en tumulte et les rois pâlir sur leur diadème. La guerre est entre eux, une guerre à mort. Je vois un trône, deux trônes brisés. Les peuples en dispersent les débris sur la terre. La monnaie. Le monde n'en veut plus. Les vieilles tyrannies croulent à la voix du canon. Les trônes et les rois passent aux gémonies, comme les dieux que Rome appelait ses génies, lorsque le Christ chassa ses dieux du Panthéon. Le monde n'en veut plus. Leur culte doit s'éteindre. Ce culte est une impiété. Fléchit-on le genou? Peut-on parler ou craindre? Quand le courroux du monde, à 7 heures, ose atteindre les despotes fuyant devant la liberté. Le monde n'en veut plus. Il faut que sous sa haine tombe le monstre féodal, qu'il ait une mort prompte et que sa chute entraîne celle des vents et pluies que l'intérêt enchaîne au fantôme avili de son pouvoir fatal. Qui n'a pas entendu cette clameur immense, ce cri venu des bords lointains, le cri des nations qui regardaient la France, digne porter la main où gisait sa souffrance, qui n'a pas envié la France et ses destins. Autrefois, elle aimait avoir roulé les têtes, l'échafaud la régénérait. Aujourd'hui, convoitant 1000 nobles conquêtes, il bannit un sang quand ses étranges fêtes, sa liberté sauvage, à long flot, savourait. Mais la contagion des sublimes pensées franchit les monts italiens. Ces villes qui pleuraient sur leur gloire passée, Gênes, Venise, Rome, aux splendeurs éclipsées, à la face des rois ont jeté leurs liens. Puisse le Capitole admettre en son enceinte les héros de tous ces hasards. Ô Romains, combattez pour votre cause sainte. Nouveaux triomphateurs, on doit fouler sans crainte la terre généreuse où marchaient vos Césars. Et nous, peuple égaré sur les bords du grand fleuve, n'aurons-nous point part au banquet que donne à l'univers cette liberté neuve, écueil du fanatisme et sa plus rude épreuve, maintenant que tout homme on peut faire un hochet? Frères, réveillons-nous, l'heure vient, le temps presse. Malheur au stupide ouvrier qui se laisse emporter par sa lâche mollesse, qui jette à d'autres bras un travail qui le blesse, qui détourne le front pour se faire oublier. Malheur à ces enfants d'une même patrie, qui ne cherchent qu'à l'avilir, qui font du Christ sauveur par une trame impie, complice odieux de leur idolâtrie. L'heure vient où ceux-là devront aussi pâlir. Il nous faudra lutter de ces luttes sanglantes, où l'esprit mord les passions, causer des désespoirs et des douleurs navrantes, et vaincre en dévoilant les colères ardentes du tribunal futur des générations. Travaillons, ouvriers des œuvres du courage, soyons forts par la volonté, élevons l'édifice avant les jours d'orage, qu'il soit beau, qu'il soit grand comme notre esclavage, et digne des autels que veut la liberté.